Aga, Nobyembre 27, ang tripartite agreement para sa pagbakal ng bakuna kontra COVID-19 kang Pilipinas sa AstraZeneca sa United Kingdom. Sigon kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer asin Vaccine Char, Carlito Galvez Jr., na para ini sa inisyal na pagbakal ng 2 milyon doses na bakuna. Sigon kay Galvez, barato ni 90%, barato asin 90% epektibo ang bakunang gibukan AstraZeneca. Apisar kan harani na sa katotohanan ang pagkakaigo ng bakuna sa Pilipinas, padagos man na nangapulan si Galvez sa publiko na magsunod manggiraray sa health protocols kontra COVID-19. Ini ang pagsulog ng face mask asin face shield, pagluwas o kaya paghugas ng kamot, asin sarong metrong distansya sa lambang saro. Sa 60 milyon na Pilipino man ang target na mababakunahan kontra COVID-19 sa nasyon. Sigon kay Galvez, 20 milyon na Pinoy sana ang kayang bakunahan kada taon, kaya posibleng abutonin tulo sa 5 taon bago matudukanin bakuna ang gabos na 60 milyon na target na Pilipino. Ini dahil dakol na problema na atubangon kung kaya mahaloy ang tulos na pagbakuna kang gabos na 60 milyon na Pilipino sa laog nin sarong taon. Primero, ang supply as in demand as sa bakuna, as in an storage facility. Pero sa AstraZeneca, nagkikipagnegosasyon naman ang Pilipinas sa kumpanyang Sinovac sa China as in Pfizer kan Amerika para sa kadagdagan na bakuna. Kumpiyansa si National Action Plan Against COVID-19 Chief Implementer as in Vaccine Char, Secretary Carlito Galvez Jr., na magiging marahay ang paglatag kan cold chain facilities kung saan ibubugtak ang mga posibleng COVID-19 vaccine. Sigung kay Galvez, tiko plano na nila kay bana ng sarong vaccine distributor na magkaigwa ka mga nasabing storage facilities. Dahil pinagunambita ni Galvez ang vaccine distributor. Sinabi niya na sa ngunyan, nagkikipag-uro ng gobyerno sa maniba-ibang kumpanya para sa cold storage na may negative 20 sa good negative 80 degrees Celsius. Enot kini, binistrita ni Galvez ang cold storage and cold chain refrigerators sa Southern Philippine Medical Center. Top-notcher gikan sa 3,500 na examinees na nakapasar sa 2020 Physician Licensure Examinations kan Nobyembre ang graduate kan University of the Philippines, Manila. Sa listahan ay pinaluwas kan Philippine Regulation Commission, nagrehistro ng 88.67% si Jomel Garcia Lapides para panginutan ang examinees sa laog o nalaog sa top 10. Nasa ikalimang pwesto man si Tiffany Uy, na-graduate man kan UP Manila. Namidbidan si Uy kan 2015 kan magtapos ining summa cum laude sa UP kan 2015 na may general weighted average na 1.004, ang pinakalangkaw na grado sa istorya kan UP Diliman pun kan World War I. Kasabay man sa mga nakapasar sa licensure exam, ang akin ni Vice President Leni Robredo na si Tricia, asin ang akin na lalaki ni dating National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Tony Liachon na si Jolo. Mantang nagrehistro man ang Cebu Institute of Medicine in 100% passing rate na pinakalangkaw sa gabos ng medical school sa bilog na nasyon. Yan po ang primero kaptangas ng mga bareta. Ani Papa Makalis Kene. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Abangan sa himpilan ng DZGB. Ang dulang Katumbas ay Biyaya. Season 13 ng National Nutrition Council. Katumbas ay Biyaya. Mahalaga at napapanahong usapin ukol sa wastong nutrisyon. Katumbas ay Biyaya. Mapapakinggan sa oras na alas 12:30 hanggang 1:00 ng hapon mula araw ng Martes hanggang araw ng Biyernes. Katumbas ay Biyaya. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Bear Brand Jr.
para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 853-893-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo every day, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Sa iba pang detalles ng mga bareta ngunyan para sa aga, nalalangkag na ang Department of Science and Technology o DOST sa pagkatraso kang pagpapaluwas kan World Health Organization o WHO kan listahan ka mga COVID-19 vaccine na ipapayarom sa Solidarity Trials. Mantang sinabi na DOST Secretary Fortunato de la Peña na kan Oktubre 26 pa ipinahayag ang WHO na iluluwas ninda ang listahan ka mga bakuna na gagamiton sa Solidarity Trials. Alagad sa ngunyan, wala pa. Dahil ang digdi sinabi ka ng opisyal na nalalangkag na siya sa paghalat dahil pinaghandaan na ninda ini. Sigong kay De La Peña, ang responsibilidad sa nakang DOST iyon evaluation as in selection nin mga bakuna sa presente na sa 20 na mga kumpanya nin bakuna ang gustong magkondukta nin clinical trial sa nasyon. Alagad na sa phase 3 pa sana iyon Sinovac as in Sinopharm kan China, AstraZeneca kan United Kingdom as in Gamaleya kan Russia.
Pero digdi may duwa pang kumpanya na nakapag-koordinar para sa bilateral trials na kinabibilangan kan Janssen kan Estados Unidos asin Clover kan China. Dagdag pa ni De La Peña na igwa naman na gustong maglaog na bakuna sa Pilipinas pero dahil na maagi sa trials kaya diretso na sinda sa Food and Drug Administration o FDA. Laog sa 14 universidad sa Pilipinas sa listahan kang Best Higher Education Institution o HCI sa bilog na Asya kan think tank na Quarterly Sizemons para sa university ranking sa mga sunod na taon. Sigon kay Commission on Higher Education o CHED Chairman Prospero de Vera, ang 7 universidad na gikan sa nasyon ang primerong nakalaog sa nasabing listahan para sa taon 2020. Nadagdagan pa inin 7 na universidad gikan sa nasyon na nakalaog sa top 650 universities sa Asia 2021 ranking. Asin ini, iyon University of the Philippines, Ateneo de Manila, De La Salle University, University of Santo Tomas, University of San Carlos, Ateneo de Davao University, Mapua University, Silliman University, Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, Adamson University, Central Luzon State University, Central Mindanao University, Central Philippine University, Xavier University, asin iba pa. Dagdag pa ni De Vera na ang rekonosimiento sa nagkapirang mga universidad sa nasyon bilang pinakamatibay sa Asya, iyon nagpapatunay sa nakan sa idang esforso sa pagtao nin di kalidad na edukasyon. Dakulang bagay para sa operasyon kan Philippine Navy ang naresibin nindang kainotinoting Advanced Fixed Wing Unmanned Aerial System o UAS o spy plane gikan sa Estados Unidos. Personal na pigresibin ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Giovanni Carlo Bacordo ang Scan Eagle UAS sa ginibong seremonya sa Naval Base Heracleo Alano na inatindiran kanagapirang aralangkaw na opisyal kan Department of National Defense as in US Embassy. Si Acting Deputy Chief of Mission Kimberly Kelly as in nagkapirang representante gikan sa US Embassy ang nag-turnover sa Scan Eagle UAS sa Philippine Navy. Ang nasabing Scan Eagle UAS mapapasairarong sa bagong activated squadron ng Philippine Fleet's Naval Air Wing, partikular sa Maritime Unmanned Aerial Reconnaissance Squadron o MUR-71. Sinabi ni Kelly na ang pag-turnover kan US sa Philippine Navy sarong indikasyon na commitment kan Amerika sa Pilipinas bilang partner asing kalyadong nasyon. Dahil ang digdi mapapakusog kan Philippine Navy ang sa indang maritime domain awareness asin border security capabilities. Ipinahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na Scan Eagle Unmanned Aerial System o UAS sa sarong bagong asset na makakatabang sa kagamitan kan Armed Forces of the Philippines o AFP na pig-operate ngunyan kan 300 Air Intelligence and Security Wing na nakabase sa Antonio Bautista Air Base sa Palawan arani sa pig-apod na disputed area sa West Philippine Sea na kinakaipuanin consistent atensyon. Ang modernong Scan Eagle UAS kumpuesto nin 8 air vehicles, 2 launchers, skyhook asin ground control station na na-acquire ini sa pagikan Maritime Security Initiative Program sa United States na inagad kan Philippine Navy kan 2017 asin na-formalize na kan Pebrero 2019. Matapos ang serye ni mga pag-ururon kan Philippine Joint U.S. Military Assistance Group o JUSMAG Philippines. Ang nasabing UAS nagkakantidad nin $14.79 million o nasa 710 million pesos. Ang Scan Eagle UAS produkto kan Institute Incorporated na subsidiary kan Boeing Company asin saro ining sadit na long endurance unmanned aerial vehicle na tigagamit para sa intelligence, surveillance and reconnaissance o ISR kan Philippine Navy. May real-time coverage asin pwedeng palayugon sa paagi kining barko o daga. Magsiserbi ining eye in the sky kan Philippine Navy. Sa sarupang barata, naglansa na National Bureau of Investigation o NBI ninararong na investigasyon may kinaraman sa panggagadaan sa abogadong si Attorney Joey Luis Wi sa Cebu City kamang nakaging aldaw. Ini kung saan nagpalakop na ng NBI ni mas dakol na field operative sa Cebu asin maging sa Palawan para mas pakusugon pa asin ang paglapag sa mga suspitsado.
Nagpayag man ng pagkaalarma si Justice Secretary Minado Guevara dahil sa padagos na pagdagdag kan mga kaso nin pangkagadan sa lado kan legal profession. Piglinaw man ni Guevara na maski may kukonsidera na hazard of the profession ang mga trabaho kan abogado, di man mawawara ang commitment kang gobyerno na lapagon asin panimbagon ang mga nasa likod kang krimen. Magiramduman na sobra na sa 50 ang bilang ka mga private lawyer, prosecutors asin judges an sa presenteng nagadan sa presenteng administrasyon. Yan po ang tuyang kabilugan ka mga bareta kunyang pana sa aga. Sa pangarang gusto nga nakaibanan sa pagbabareta, lado technical, June Napolis. Sa social media department kasabay niya to ang tuyang IT, Markson Madrid. Sa pangaran po ni News Director Edwin Peralta. Ako po sa dong naging paramentas na nakaibanan sa pagbabareta, Mardila Daing Iba. Thank you and God bless. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 072 series of 20